Keringet lu. Bukan gitu. Anjir formasi yang Haiku sama. lagi. Ayo Trial Legend pakai apa? Kita main sempat menang gak sih, Yan? Ragnar seberang sekarang cuy. Belum Ji, Serius Dari lu, tadi belum? seberang bukan? serius belum. Oh temen ya? There is no obligation Gua mulai muak. for the universe to make sense to you. Dia avoid lu semua cuy. Hmm? Dia avoid lu semua. Siapa? King Ragnar. Ragnar Locknot. Lu amat. Kita tunjukkan penyesalannya. Tadi dia bingung mau ngapain siapa lagi kan. Oh iya nih, ini special edition. Bagus kamu ya. Kodok. Flash Bayern. Wah anjir snipernya mau duduk kakak. Astagfirullah. Gue suruhin mau mati. Retrieving the barrier. Thank you. Diva kalau mau headshot ditembak apanya sih? Titiknya titik. Wah saitin. Wah anjing headshot gue. Lo. Lucu aja sih lo. Woi, hati lagi. Gila di Piper anjing. Jangan terbut dong, jangan terbut dong. Sansa. Tidak ada yang mati. Oh, tukang sate. Activating the barrier. Ada dari kiri guys. Ini kanan juga tuh. Anjing, kan cuma satu. Multi pula. Kedua. Push. Ya. Bukan ngincer gua doang. Lu tuh bilang bukan teman. Aku naik. Bunuh lagi. King Ragnar mulai menyesal avoid. Halo King Ragnar, ayo. Kata dia, King anjir Ragnar." apa gara-gara tadi kalah gara-gara gua ya? Iya dia mulai introspeksi. Jangan-jangan Jangan-jangan masalahnya bukan di mereka. itu di aku uninstall. Awas ulti bareng ya orang-orangnya.
Nice. Nice. Makan tuh lahar gua. Lahar. Maksud Anda pejun. Hiking Ragnar. Ji, lu kenapa sih jahat banget, Ji? Oh, terserah gua lu. Kuntul. Dia pakai apa ya kira-kira ya? Sniper asik sih sebenarnya. Tuh, Ji, suruh pakai Reaper, Ji. Mulai ngide. Wah, gila loh. Mending jangret ya gitu. Jangret bisa sih nyampah. Jangan deh, kita butuh kemenangan. All systems operational. Kurang enak Mau buat dong orang ini skinnya, kalau woi. Mau dong skinnya, woi. kurang enak nih. Gua kejar lu, gua pakai. Wow, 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 wow. Jatuh aing. Ya gua mati guys. Mau ngambil heal ya? Iya kok nggak ada sih. Gimana sih? Gimana ya? Tai lah. Mari, mari. Mau song. King Ragnar, I love you. King Ragnar. His face. Oh, salahnya ada di aku. King Ragnar Locknock. Ngapain? Bagus. Akan tuh. Nice. Wih, dapet shot core juga gua. Gue juga dapat. Keren lagi jadi. Dari King Ragnar. Tau dari mana lu? Dia minta maaf dah. Sorry guys, I thought you were a loser.